Nchugo cha koigwa ringana riao igo twasabire ng'omo nene tiagwetera aseringaniriga okwane na magimaito otosesenie otosibore na inde bwo gonyora onyare goto amaya aigwa torobereirie aserituke aserietaria Yesu twasabire na kwihena amina ringana rieri tukoria rero nkorwa ase gitabu kia Matayo 25 tosome eyemo goika 13 Matayo 25 tosome yemo goika 13 nige gukwana iga oboruoti bwa igoro nigo bubwekanirie nabaiseke 10 ababo goretie chitaya chiabo bagasoka gochia korotota omonyomi batano ase barabwo nigo barenge abariri na batano abang'aini na ekero baria abariri baimogetie chitaya chia amaguta ase binto byabo amone chitaya chiabo ekero omonyomi atebana gocha bagasundoka bonsi bakarara korende botuko gati egeturi gekaba rigereria omonyomi oyo soka momorotote eria baiseke baria bonsi bakaimoka koroisia chitaya chiabo baria abariri bagatebia baria abang'aini twatananere amaguta aino ekiagera chitaya cheito chiarimire korende baria abariri abang'aini bakabairaneria taibo konyara gotoisana intwe na inwe twensi mbuya mogende mwegorere ase abakonia na ekero bacha kogenda kogora omonyomi agacha na baria babegete ange bagasoa amo nere ase omoyega bwenyangi na egesieri kegasiekwa na inde nyuma yaye abaiseke baria bande bagacha bakobora omonene toigorere korende akabairaneria nekene nabatebirie timba manyeti inwe ase igo renda ekiagera timo manyeti rituko nonya nensa tigana inde nyare komo bakatata oyo nyancheire egere nchikori sangaringa neriga na inde gato kuyarigania tochikonga nichago chigokwana kocha asama gimaito dinga neriga na inde nyasa twancheire tonyare korisanga ndibwata mangana mange ligo tworokereria ekero turanyare konyora chinga kichingiya egero tunyare koritegerera bibirige gokwananga oboruoti bwa igoro nigo bobwekanirie nabaiseke 10 aboro baria kero kende babogoretie chitaya chiabo bagasoka gochia komorotota omonyomi igonga asobokorerio bobwa nyasaye ntobwate abantara kabere bamuganye tomonene bibiri gokwana ngambaro batano abang'aini na inde na batano abariri igonga nyasaye gakuru mubwekano oyo iga yabaiseka 10 baganyete omonyomi batano bakaba abariri na batano bakaba abang'aini ninkiye kogera nyasaye akuru mubwekano bwering'aneriga bibiri gokwana nga chingaki tomuganyete nyasaye nebwentu tumuganya omonene toramono bong'aini tumuganya omonene kiagera titumanyeti ensa agochicha igonga ncherende yonsi pito komokorera nyasaye tunyare komokorera tumanyete nga titumanyeti litukagochicha titoba tumuganyete omonene buna abantu abariri titoba togokora binto buna abantu tutamanyeti ekere togokora nege kogera marika ya machenu gagukwana nga abaiseka babonsi 10 nigo beariganetie komorotota omonyomi asenge ncho batamanyete ensago chicha bonsi go baganyete asaria batebetiwe arenge go chicha kobanyora igonga na intwe boigo asenare tokogenda asenge ncho yokomuganya omonene nabwo nase nyomba ya nyasaye twensi nabo togotoka ase nyomba ya omonene tumuganyete nyasaye lakini aiga ase nyomba ya omonene amarika ya machenu gagokwana
buna baria bamuganye tomo nene abaisike 10 abarenge abangaini batano n'abariri batano n'aba bangaini niko babegete chitaya cyaba maguta na yande bakebogoreria lakini aba bariri niko babegete chitaya cyaba magutoka lakini bakeba kwebogoreria igonga bibiye gukwananga egento keroge kworokianga neta keire buyarigani buya asengencho yokomoganya Nyasaye bibiye gukwananga aba batano abariri asengencho batamanyete yes chisa omonyomya go chicha chitaya cyabo chikaera maguta nekero chiera maguta bibiye gukwananga chikanyara kolima lakini ngaba barenga bangaini kero chiri amaguta ari ababegeta si chitaya cyabaera na inde bakanyara komenta ari banyarete ko babakwebogoreria ekagera nga chitaya cyabo chikagenderera gwoka Amerika ya macheruga gukwananga ensa oyo monyomi ko yaika bono ngo chichare bibiri gukwananga bakaiwege turi kegwakwa keko batebya nga bono soka munyare ko morotota uri konyora muganyete bibiri gukwananga aba babwate chitaya cyaba maguta bakanyara gosoka bonsi nabarya kero kindi chitaya cyabo cyarimire nasengencho konye chitaya cyabo cyarimire batarenge ukikonyara kumoroto to monene chitaya cyabo kirimete bakanyara gotebya ababa ngaini bebogoreti amaguta ngatwata nere amaguta ino egere ngane ntutwensi tobe ase lisangerimo kose orogende oromo kuchikomoroto to munyomi ababa ngaini bakabakana bakamotebinga yaya takunyara gotoisana bono inwe genda mwegorere korwa saba onia bibiri gukwana nga ko basoka bagenda guchikorija maguta korwa saba onia omonyomi agasoa nyomba nabo yemerangwe gasiekwa barya bakagenderera mono muyega ababandi ko bagochicha bakanyora ngo murango osiekirwe ko bakonya gotura ngo monene toigorere bagakani ngunga yaya inubono gaiga timba manyeti inubono geira nasemo korwa ninkindagete ko batebya imbu yatonyare korigere ginchira toko mokorero monene tito baisa gokore bintu asomo ikabwo konyorwa ekiagera abantu baito mbanchete ko bano mo ikabwo konyorwa bagutokanga nigo baguchaka gokore bintu asechinga kichiria osa senseri yo moelio tibari tayari kuyarigania na kwebeka boronge chinga kigachire chingiya naboigo abaiga batano baringa bariri kero kenda asenge ncho yo moikoyo wokonyorwa orenga sebare bagakagera nga kero kende ka omonyomi achiche nabego toka nga twanyorira maguta tomente chitaya chito kosaba nabo bagotokonya egere tunyare komenta chita maguta yaya tako semeri muntu de bwensi ngana nyare ko gokonya Amerika macheruga gukwananga ababa riri chitaye cyabo go cyarima nigo basemere tinga ababa ngaini mbanyare ko batanira amaguta kero kenda yare babugoretie lakini aba kubachi ko basaba bakabatebinga yaya ntokunyara ko batanira genda mwegorere nikinda gete ko gotebya nere buya tonyare kuyarigania buya katumuganyete Nyasaye egerenga rituko liyo monena gocha techa gotokanga twanyore kanire mubasokano tote ariganetie ekiagera abantu abange mbenyore atichiteka chyo moelio bate ariganeti none na sebinto togo kora sobo kimoboiga abantu abange nigo babwato mu ikabo gote arigania enchera bago kore binto byabo none nese chinga kichyo korema na gosimeka igo konyoranga abantu mbe ariganeti chinga kichiri cyo korema okonyoranga atigeti ekerembure ya ture na yemugete go chikorema nekerembure go chigosira ya tokanga na yako chikominyoka mugondo go chigosumeke busuro igonga nonye nekere bintu eserekari yeto yararirie ebintu nyeke na kikega neirie kero kende abantu bose banyare gokora abantu baito banchete ko chichase chinga kichyo moelio onye na se chinga kichichi kura chiare nabo monta konya gotara tunya kombuga namakolime chinchira kogenda ne chituka goeta ago chigotebunga bamintu togende to akekura mapema
omuntu oyo onyakomboga na kogenda aganyete nga kitageka kyomo elio amanye kigoaka yamanye gutunga sechinse kyomo elio atakeire goaka oikira alyonyolie bituo byasekirwe asenge nchokero kenda aganyerere tama kichinchira kogenda ngara akanwa amanye kigoaka ekura yaya Amerika ya macheruga gwakanaga gukwananga oyo no moikabwo konyorwa kutakore bintu bigwenerete asechinga kichigwenerete nere buya tonyare kero kende kuyariga ni buya tokore bintu asechinga kichigwenerete ekiagera mariko gukwanare chinga kinchiro cyoko simeka chinga kinchiro cyoko rema ne chinga kinchiro cyoko gesa igo ngakira chinga ki nchibwate biro byaye na inde nchibwate kiregento kebante kokorekana igo nganere buya tonyare kurigereryo moikoyo orenga saba iseka babatano bamuganye tomuruo omunywami nigo babwa tomoika wokonyorwa mbe yarigane tibuya igo nganere buya gatomuganye te Nyasaye tuwe yarigane buya takonya kobera se nyumba ya Nyasaye kopime tobo ngaini timanye tigose Nyasaye konyoro pime tobo ngaini hose barikero kende no morandi opime tobo ngaini bono yani ore kanisa lakini ore na wasiwasi tutageti kuyarigani buya koba se nyumba ya Nyasaye na inde omanye gento bwente ko koraroro asenge nchoyo moikoyo wogote yarigani buya omoikabwo konyorwa omuntu amenye kanisa ime emiaka 20 emiaka 30 emiaka 50 lakini tanya kuyarigani buya komo mokeresito tanya kero kende kwebeka senchere wenerete asomonene bono na batigarete konyagoteba nga intwe nigo tuabatise tue mwaka 70 mwaka 50 nigo tuakorete kitu gakore nyangi inumbwango mwachagete korandia na inukararandi ntukare tuachagete lakini yakero ko murigereje bintago kora na aliago kwana na bokoro nga maino montoyo nonyo menyire kanisa ime myake menge te ariganeti buno muntu omuganye te Nyasaye igo nganere buya tonyare kuyarigania boronke buna bantu babuganye te Nyasaye ekyagera ntumanye tiri tukomone na koyana titoba isago sari chinga kichinyinge ase nyumba ya Nyasaye tutamanye tiri tutogokora abandi nabo kero kende nabo bare bakomokorera Nyasaye abandi nabateri abandi kero kende nkomokorera Nyasaye bare nsemeye mo yende lakini enchera bakomokorera teri kworo kyabuna be yariganeti bibiri yego kuona ngabaiseka bayikomi nabo batebe tuguma pema na indekero yomo akeyarigania asenge nchiyogo chikoroto tomunywami bibiri yego kuona nga bakanyara kubeka chitaya cyabo amaguta ekero babeka chitaya cyabo amaguta bakagenda go chikomuganya omunywami asenge ncho batamanyete lituko munywami yakoyira ago chicha chitaya cyabo chikaira maguta lakini asenge nchu yaba ngaini bebogorere tia yande kando ensemo asenge nchu be yarigane tibuya bakanyara kobekana ni chitaya cyaba maguta chikagendera gwoka ababanda bariri bate yarigane tibuya chitaya cyabo chikarima nekero cyarima kiba kiyetikonyola libaga yogo chikomoro tomo nyomi ekyara cyarimire bagateba yayi bagatebi ababanda bangani bakabateba inga yaya titoko batanira kenda muwegorere titori komokorera Nyasaye asenge nchokero kindi yabayiboli bayito titori komokorera Nyasaye asenge nchokoro cheito yaya mokoko mokorera Nyasaye no kwaje bweka ayo munyene abandi mbale bakogende kanisa ekanisa geta asenge nchu yabayiboli baye baguchiyo asenge nchu yabayiboli baye babatise tuo lakini enchera gochiyo nenchera komokorera Nyasaye nekero kumurigereria obo Nyasaye maene tuburya sare ekiagera gakogende kanisa eria asenge ncha bayiboli baye baguchiyo asenge nchokero kenda bamwe abo baguchiyo lakini ekerege komoiro takemanyeti eye nere nchera abantu abange bakomokorera Nyasaye igo bakogenda ase nyumba yo monene asenge nchiyo muganda ko nchorie kanisa kero kende barorekane no musasiroti barorekane no mupasta barorekane no morisia yaya eye tanyere nchera turabe to komokorera Nyasaye ekiagera nituka koira na totali manyeti nigago chago tumera mu basokano tote ariganetie na inde tonyare go tie kerusiko
abaiseke bari batano tibacheti konyora ribaga yokomorototo munyomi asenge nchobate arigane tibuya ayo mosai ayo mongina ayo mogaka Nyasaye niga ntomire go cyasore ngotebinga onyare kuyarigani buya enchero komo korero monene teriengiya Nyasaye tari kogo kibona mangano go kwana chitaro chiao chiri chingiye go cyaso monene nonya go korekana kobe kire kerogo kyobora yase nyumba ya Nyasaye lakini ebintu gokora kibiri kwaro kingambu yariganeti puno muntu muganyete Nyasaye tata iga ntomire nyare kogo kurera na inde toba isago siere riringa neriga ekiagera ritukongo konyora rire yesago chamo basokano amakweri ago konyora mu basokano achaje konyore mu basokano ringa nari beri konyore mu basokano na inde rikonyore tibuya riganeti bwenyorenga kero kende kwasie keiro murangu wachire chanam nere buya onyare kuyarigania buna Nyasabe kire ringa neri meyane ange aretiro komana nuko ime yoboki mabuane inganyare kogotebya nganere buya oye chinga kicho kweriga nibuya enchero komo korera Nyasaye teringiya ekiagera go komo korera buno muntu oteyariganeti omuntu kagete ngakero kende nobwata matuko go chikomenya nobwate myako go chikomenya yaya amarika bachanu gago kwana nganere buya tomo korera Nyasaye buna bari tutari go chikobo mambya tomokorere Nyasaye buna barya bamuganyete Nyasaye koyana mambya ekiagera Nyasaye naganeti abantu beyariganeti buya eyarigani buyo mongina goko mokorera Nyasaye eyarigani buyo mosaye ayo mogaka takonya kweburukania amone meikayo konywa emeikayo bwengi nabo menyete kanisa ime lakini yole ne meikayo bwengi emeikayo botomani emeikayo bonyaka emeikakero kene yokogamba abande emeikayo mosene tiganya sae anyare kogokonya eyarigani buya takonya gweyakege kuba ngaye kwa batise tukare aye kwa korete nyangi kare ngaintuwa no tokorandia ringaneri na babono ya Nyasaye tayoyo bono no yokare Nyasaye no yorero na mambia goika kare na kare eyarigani buya onye komuganyete Nyasaye takomwariga takomuganyo monene kotantaine igochira mono moika bwaborogi igochira mono moika bwokonya korigeria abamina mabe konya kobagambie bina konya gosuki chimbako igokonya kweburukania sebinto bitariye buya nande gokonya gotebanga no muganyete Nyasaye abamuganyete Nyasaye n'abantu bakobeka kitaya cyaba maguta obukima bwabo kemoika boko mubaka Nyasaye kitaya cyabo kemoika chiwoka nabarya bari kitaya cyabo cyarimire igoge mineti ngobukima bwabo bwomoika chitaya chiabo nigo chirimete Nyasaye naganetie anyare gotongita ya yao yabo kemoika ekiagera bari batongiri chitaya chiabo kemoika abakomokorera sobwegenwa aba nabo bajya Yesu agocha konyora bamuganyete abaiseke bajya batano bamuganyete abangaini bibiri gukwana ngabakanyora ribaga yokomorototo monene omunyanyangi lakini bariye chitaya cyabo cyarimete kuba agenda go chikogora no munyomi gacha akanyora ngo bakanyora murango siekiru basiekere urusiko kuba kunyagotebyo monene toigorere nintu no twarenge bakanyora bagakani ngo yaya omonene akabakani ngagenda inwe timba manyeti igotegete ko batebiga nabeko tokana kwa mokorere Nyasama tukamange lakini asenge njote yariganete buya kwetera soko muganya kwao ochagosie rusiko na Nyasago tebi ngagenda karwa sende tinko manyeti eyarigani buya kumuganya Nyasaye tiga Nyasaye anyare kogokonya naende onyare kwibika senchera yo kumuganya Nyasaye tiga nyare kogosabera kimanyetenga Nyasaye gokonyira seriganeri ayekero kendo manyeta senyumba ya Nyasaye gokunya kweburukani okagetenga Nyasaye bwaba konya kweburukania yaya Nyasaye togokore Nyasaye bwegenwa na indomo chenu
na bamuganyete goikabanyare gwoke chitagaya chiabo chiabuke moika goikaba muganyo monene tiga tosabe tata na kobakire na inakoira bonene byamo na singi chokwa nyori bageriga na sangire lingana lyao tiga bonsi abali tegerere Nyasaye tato monene onyare ko bamaya omoika Nyasaye to monene orasa abantu bawo konyorwa omoika bwo gotakore bintase chinga kichugwenerete Nyasaye nayo kandi raserieta lya Yesu abantu abange bamenyeta ase chinyomba chiao monene lakini mbali kororekana buda abantu bakoganyete nigo bari no moika bwo konyorwa ebintu binde byose bibagokora nigo bagokora so konyorwa ekigego chikogera tibacha gosoa asoborwa tibwa bwa kare na kare tata nigo nasabira umusaulia umunginoria muno mugakoria tata moika Nyasaye to muya tata tongie tayaya yaboke moika egere Nyasaye gakoganyete etokeriri tukakoirana ngo tari gokoroto to monene nasabire bonse abayiguringa neriga basiste niyo monene ariga nyamagimabo kubagerete gokoganya kubagerete ko gokorera bagokorera sobwigenwa na inde Nyasaye to monene banyoro gwancherwa asobosi wao aserieta lya Yesu nasabire na kuyena amina Marietane Pastor Steven Mweresa enamba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 69 66 75 tigomone na nyare ko basesenia na inda nyare ko bamaya yariga nibuya mosani ekiagira nituko Yesa koirana toli manyeti amina Ndizi TV Ubwansu Gusii Kiremambia Yamatuko yiwiki Guchakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa ikumebire chamambia Goika chinsa isato Imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli Ritukuri yao ase Ogwansu Tumede na manga koraganire Ritukuri goro Nobotuko bogima Kunde bone mambia Nigo tuko kwarigania ase Morobiri ogwe ensaki Umete sara Numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo murigeri intura gotika maega imana intwe no to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka Ugochakia na kurosali tukuri yao Asenjiri ndunge kima Enzakia ya Ndizi TV Asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie Imeya Ndizi TV Gusii Urban Blast Omugaso ubona Turiguchia kwa babuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Guika ikomi chiamaragoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyere Nigukomerana na Petra Mukira Ase chingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topi maine Wanchani mwa maiso Mioye tamanya ini Kere nkoboka mami Naewe kankorota mami Kobute mpaka boire Wanchani
Tigana inde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV ubwensu bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora Osoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira Osoro gonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero ekyo gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abalikiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagokubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angene benki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibire isato isano nemo inye isano
Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu eyemo isano na ibere marakabire Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu eyemo isano na ibere Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu ibere inye Davis and Shotleaf ango yobo koli mrimu bwao asugutumika chimashini chekerero soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bimerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii Nkoli yule nyumba kugura obule mukugura Gusii Property Management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na wabamanyi wamanganaya asigi kigitambe no bale ime yumuchu Kisii asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba inoti isano na ibere marakabere inye noti isatu isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyora utagete omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inye isatu isano nemo ibere isatu isano na isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime omwancho murigereria ometoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyandansi kwanyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyo gocha bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend nabanyangiro burugongo Gusii kurwa chinka gichiamagega goika bono kira ritukuria Jumatatu goika Rongoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritko ya Jumatatu weka Juma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitege tsini gaito nambe yamo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligotoka linganzu litoka gokunyure cyane litoka gokulira bukuma so bwansu no bolo kunye kuliye papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda gotogwa chigabwa ase gitatsini gaito nambe yamo kya Ndizi TV oyo papa oyo Yesu amana balishuka manane swakali charo amana dagra sisi abaga mwenzi mokoro Kongo mokoro Kongo ongere lyo bukumbi amoneke bagegesera ngende ko busero mugondo tingigikero cyumu Gusii no murobyo bwegekoro cyumu Gusii uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumu Gusii chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tikyo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babanda ari nyumba nasaba karansite nero komia baiseke tinginye keneni kerigyo bo undi kiagache
Keriyo boundi kiagache. Embulego twa geso emwaye. Umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusi irigo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho nchwa umurigereria Ndizi TV naenda sentunde ndekera to gukwanira igoro yetingekero cy'Omugusi ona botambe no tukurigeria mange twesomya mange kera to gukwana igoro yegekoro na cy'Omugusi amenyete minto kiale gukora twari tariki nere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwese abarya yobonjoreria nigo tokurigereria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira rituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira ritukulia la misi inseye muninusu ya marokoba na boigo moiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu na ibere cia mugaso asumuru biriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV oboremi nobonda numuru buryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru oboremi nobonda voigo oboremi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro bya Gusii chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tutayenda umutimo kontu agotebingo chotono yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro nanjende soka nanje nkikori oboko obu tobase gos oboremi nobonda kira rituko rya Jumatatu chinse ibere cyabutuko no moiroro rituko rya Jumanne chinse isano na ibere nekidege 15 Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwese abarya yobonjoreria nigo tokurigereria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira rituko
Bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusukabusyo umerananere kira rituko lya Alamisi enseye muninsu ya Marokoba na boigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinsa isanu neibere cia mugaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye se bari batagite kogera ubu bweni bw'ugutumika imetegeke Gusii aburukirwa bari babwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batalire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV nandene mambingi atokonyana sembea somurubiri bwensakia ekaratoro jinanane wiki ngenya satu anchire litukuria Jumatatu karore chidari kisano mutinyino 12 mwaka jirune meronke bere nebere kato jino mwaka ndada kuminyoka mononko erogoja chioswa so mwaka ondina manga ndada korekana na isko ya Gusii ili bali abano kwalenia asomurubiri no to sasa mwana to agotena le korekana ndana ne weekend le korekana lituko ligoro asenjira ya bere kapso to ili bali abano kwalenia semambi ya boniga obena into kurbono aweka chinsa isato chabona ora mange to akorene asenjira ya bene obena into edinde ene erenjere ya moto go chakorusa lituko to arose wiki nanto atebana ngakito suka gochi na korene asenjira ya bene obena into kurbono oikomoire kachikora Jesus to chabono na manga to enda korasa state ya Kenya bageni wiki ya maandamano simura wiki mbigodi mosingire buna oikachi kwene kuna maandamano kukorekana ara sense yetu ya Kenya liko moja serikali ya Kenya kwanza ngati ya to la chuku sasa murera itukulia lero na kwa nini mnabotambere derane Brighton Makoli na nje Eliana Nsara nyaragyo ntita no lyo mega h kamera kuone kwene kyo nilyo gine chibicheli ya wiki rasenchira yo wikirano negakoro kwa Joshua Auta emambingia na ndiko kwa nenga wakili ya sana nawe mwancho mulile to kwanire kegimanga anya kwa bokire bya aiga to wakanya sambi amane wiki nyikegima egera to chake na indeke bagoki wiki ngima emerobere lyo bwato nyarako bako wikirania asege keke nyoranga matukuna makati gari tutokoro mwako 2022 tema itukoro January wika bono waikire gati wasuka sukire merobere yao kwa robertie patikaro montana wata chi resolution kero montana wata maraya yu mwako 2022 no nyobo mokongu asamangana mange kulende asebiri waikiranire to wakiranga mbia mono kigima na biro gendreta waikirania tiganya saa kwa echingura ko bungaini oikiranie ntuga igase studio to ikirano yo minto egera to kurusereri tukoliao nyoro yo noro moroberio oyomo moroberio monetu moroberio omotingo olio kuwochira kurwa litukulia Jumatatu wikalitukulia Juma asogo kumanyia mange aliyobwenereta kumanya wetera senchira ya magazeti aliya mange obwenereta kumanya toya
sansamurana asenjera yoboikerano alero bolitaze chigazeti chonsi bere naboigo twatwara abageni ase studio kerari tukontori koma chamogeni onyaga mochete igona mangana aba mange kiagera taba iso kwikase studio kulinderije baigete ntubwatumorobali umuya egero nyore onsi asenjera yoboikerano twakwalengania asenjera ya bene kulinda sebono nabokura tumanyanga kwa bokire buyali tukule Jumatatu wasokire inkiyogokora endo tuwate kutira senjera imitandao Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook nabego Ndizi TV News asensema ya YouTube ende nabo tobwate Brighton Makoli eyone njira ya Facebook Saron Twitter Facebook otomanyenga nkaikwa bokire kurwa nyasaye ngiyako igolire kurwa sabali mwansi ipoiwete mebere bobe twabaganiryo kubwena kwa bango mongina Jane Barongo naye twakuganiryo kubwena kwa bango nyasako bwatesie obwene okoro mwaka bya nayo cyako mwakonde kurumo gima nabali mwensi murasinya gitari twabaganirye mayake gimanya sabarende egere mu bwene igumo jumuri twakwarane asenjera ya bena simambia bone tutuka sasa meri studio to kwirna tuzomeje SMS chin and tumakoranga to bosko jubosio anega to watamaga sitiri tukana to macho to bwadia kirora majeni gore tirwa mangi gwena tora setaika kato ikira sasa meri yes studio Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Orogendo rw'ekilomita kintambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bweyaliganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwesabalya yobonchoria nigo tokurigeria inakiekerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekoretengeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusukabusyo umerananere kila ritukulia la misi inseye muninusu ya marokoba na boigo moiroro rituko ya Jumatatu chinsa isanu neibere cha mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonchoria ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chamugaso guika ikomeye chamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cyabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kere nkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie ibintu swabona Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV News Ndizi TV News sacha Ndizi TV News yabona digeri bone bintu akai nono chomurubiri kabisa gwechingero na papa antivirus
bintu robira Ndizi TV News ke jago na so Facebook ya bangu Ndizi TV News oh na YouTube yabo Ndizi TV News ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwa bwo ganeta gonzonja soa asakuru kwa Ndizi TV News e Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge muna mangana yoboremi akoleto na Mildred chigosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amuna mangana mange igano bwanzu bure bwo mu Gusii Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai yakiwata bati Ndizi TV News aya Ndizi TV ubwansu bwo Gusii kire mambia y'amatuku y'wiki gucakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe to chakeli lituko yao ase ogwansu tumede na manga Turakatita kere goje twadiri kwa nyarere Konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki kero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga mana entro to ko amdigete Jumuri nande kanande to irenda sentundende kero chwa bintu bya chikoraro siwali bya chikorabe kubya endelera nyora mariogi asenjera ya bena simambi ya boni to ga chibudu situ mbiyamano asengi njoko na kibine bintu byonse bano ko gokira bira asenjera endo kana to ko tena lero itariki sano motinyino yo 12 umwaka ujirubere nemeronge bere nebere na kero to asoira somoro bere bwensa kya emambi ngia nanya sa tuanjiri to miranire ase to abeira so weekend kima to ayana to akole weekend to asoire to garodona gase weekend na bano to asoire e weekend ye litko lialero to akole na senjira ya beno chaka mana intwe na ndoko ramo na into asemambia beno to atena manga na to karkala mena isko ya Gusii ne wiki omora wiki amagyo demrera morodinga ro beretuna litko lia chumatani lijitari sa nebere gwandara sense meli ya kamkunji elikumira naba Kenya yeligo kwanira anekraba ko serikali ya Kenya kwanza toro jino muraibu ya Dr. William Ruto karabarenge no mokonyo ye diga shawa asense meli ya Meru na karotoro jibakaro